Huaiziakin lampi neu khat ana suang siausiau ding a. Ol ol in, ol ol in, ol ol in. Huai pen, huai pen. Riangtam Lamka Village Authority makaihna in a heutupa Pu Vungzagin MLA vaidawnna ana kinei ahi. Tuin a pakpiakna hon nei di uh, hong dam di uh. Hai. Tuin a pakpiakna kinei lel lel a, pakna. Hichia i bawl maimai un kha, i kipahpih sa nai hi. I na vaidawn nai hi. Nga, dam ta i ni, inn lum, lou lum Pathian ompihna zal nong tung ta a. Pathian thupina te pia hi. Naute na kem zing un la, na kem zing un la. Amah hong space piak deuh, piak ngai ka hi. Program paidan tangpi ding, hichi'n kon sim zuazua ding. Pu Vungzagin Valte, inn honna leh latna, a mun Dorcas Veng, Chingpung area, New Lamka, a ni, date 12, 2025, Kiginni, a hun dak 2 chi mah. Gelkhou a om bangin a, Pu Vungzagin Valte leh a zi tak a Nunmawi in honna leh latna nei dingin Laisiangthou i ngaikhia masa di uh, Pathian thu ngaikhia e. Toupa'n inn a lam kei leh a lamte'n a sem dim thawngthu. Toupa'n khopi a ven hoih kei leh a veng mi a hak thawng lel ahi. Zingchiang pen na thu ua, na khualhak mahmah ua, sepgimna an na nek uh, nou min a thawng lel ahi. A deihtak bel i ut a pina a ngal a, ngaitate tuh Toupa phungtawng ahi ua, i laka kipahman hon piak ahi. Hatlaitate, miaktun a thal a hatte bang ahi uh. A thal kawm a, thal a vin neite kipak takin a om zel uh hi. Kulh kawm a a doute uh a piak lai un leng a zahtak kei ding uh hi. A thu siangthou i sim, hiai inn leh hiai inn neite adingin Pa Pathian in a, Pu Vungzagin Valte leh a zi tak Lalnunmawi te inn honna leh latna, a honna i nei dia, inn tunga a latna i nei di uh ahi. Pa Pathian in a, hiai inn a lampih, hiai inn a ompih, a venbitpih dingin a tuin a, hiai mohpuakna piak a, Pa Pathian a saptuamte toh hon piak bangin a, tuin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Amen. Amen. Tuin a, i pai tou di ua, a sunga hi, hon theih hiai te, hong in a, ahi. Ka thugen pen pai lou mai thei leh, ka gen nop pen te ken tuni kipahthu Na pe ko tunga gen nuam kei chi kun gen nang nuam na sa. Aizawl khopten in Zo suan, Zo nathakte laka elderly brother, Mizo paute tunga kipahthu kon gen mahmah. Medical minister pa leh, education minister pa leh, huai ten, advisor to CM, technical, vitamin, Ginzal maw, Pu Ginzal a hong tel a, amau leh, amau tung kipahthu kon gen mahmah, kipak pen mah. Amau diak a tuni a, ei lawi, bawlsiat a omlou, nasapen soisak omlou hi chi ka muhdan ahi ziakin. Tuni a, amau leh kong pai thei kei leng leh, va kuan a kipahthu gen khiak in di chi ka tup dan leh ka ngen dan ahi. Hilele, i Zo nathakte, i Zo suante din, i khopi, i Jerusalem kon tawng ka te zen in ka kipak a. Huan a lampi a hong pai kawmkawm in a, tuni a kong len nau kha, DC pa leh Major, Brigadier pa toh, huai ban, heutupa Vumlunmang in hon ngaihtuah sak ua, tuni a lam nem chang tak a, i gamsung, i leitang, ka sih nawn hetlou di, a sisa, leivui a, kik mai di hileng leh, tuni a, a sih theihna kon mu kha, amau ziak ahi chih ka gen a, kipahhuai ka sa. Huan a, i naute bang leh, Suanthang bang, i leh, kuateng i leh, Mizoram a, heutupa Gin, Education Minister pa hi wina, hon nai vai dawn ban a, MSU min na vai dawn a, huan a, Siamsin Pawlpi, Mizo gam leh, huai ban PTC, Mizoram in leh, vai dawn thu na bawl ua, kipahhuai ka sa pen tuni, hiai teng tung a kipahthu gen ka nai lou. Kipahthu gen nuam a, vak kik kei hong pai kei chih kha kon gen lang nuam a tuni a. Inpi teng in a, puan in se sak ban ua. Hiai, Vungzakin kichi, leitang a kik mai di lai, tuni a pahtawina piak ka om a. Non pahtawina ziak kipak pen mah kei, tuni Kuki Inpi, Hmar Inpi, Zomi Council, MPC, huaite a dang Inpite leh, huaite i organization tuamtuam a ten, Zomi min a organization om tengteng in, tuni a kipahthu gen teitei. Hiai in a hun chang ta kei leng kipahthu ka gen kha kei ka chih ziakin, tuni a kipahthu kon gen e. Dorcas Veng YPA te leh, amau a inntek leh makaite na pang ua, tuni a si leng leh chi lawmlawm in a, kuate'n non pahtawi kha di aw chih teng ka ngaihtuah zou a. Tuni a ka sihna leh ka thuakna, ka thuakna i tan ka thuak bang leh, tuni a thuak tawm lai hou ka dem chih ka ngaihtuah mai a. Tuni a ka thuakna tengteng, ka sinuanna tengteng leh, tuni a non pahtawina na, hon lei zou mahmah, tuni a kipak pen mah kei chih kon gen thakthak di. Tuni ka pute'n san leh ankuang hon bawlpih ua, huaiziakin amau toh leh kipahthu kon gen a. Huaite ka worker te, worker chi chia ka servant hilou amau, ka advisor te tuni a, a neu pen apat a lian pen te tuni a hon kithuahpihte tengteng tung kipahthu kon gen hi. Huan a midang dang leh hon ngaina tengteng te tung kipahthu kon gen hi. Tuni a hon uau kha tengteng kipahthu gen tel kei leng bang chi dou hiai apat kipahdan thei lou nun chi kha kon chia. Hiai chance la kipahthu kon gen teitei. Kong paina di bang leh lawm leh vualte deihsakna ziak a hiai tan hong tung ka hih banah, ka paina man, a man na san leh kei nei zaw hiam, ka hih zaw hiam hilou na, ka bang khat e. Huaite hiai inn kha Suanlian na bawlsak a, a inn ka gelh lai na, hichi lawm a thupi di ka sa kei a. Ka gelh bangbang a na bawl thei dek, ama tuni kipahthu kon gen e. Hichi lawmlawm a gelh bangbang a bawl thei, midang a om mang ding ka sa kei a. Huaiziakin kipahhuai ka sa pen mai. A lim ka gelh leh, ka gelhte bangbang leh, ka mel ka muh leh tuni hiai kong lut leh, upa, pastor, pastor na nei a, huai banah vangam kai hial di ka kingaihtuah zaw a, kipak pen mah ka hi. Huaiziakin hiai teng kon kipak e.